Bilecik ili, Osmanili ilçesi Soğucakpınar Köyü mahallesinde, Kamışlık mevkiinde bulunan 749 metrekarelik tarlamız satışa sunulmuştur. 147 ada, 53 parsel numaralı bu tarlamız, köyün hemen yanı başındadır. Satın almak ve yatırım yapmak isteyenler için kaçırılmayacak bir fırsat sunmaktadır. Bu değerli tarla hakkında detaylı bilgi ve bu fırsatı kaçırmamak için lütfen bizimle iletişime geçiniz.